Nii, proovime nüüd siis plokki teha, et joonistame kõigepealt ühe ringi, 0,0 keskpunktiks, raadiuseks 1 ja siia ringi sisse joonistame siis ühe selle ruudu tegelikult, aga kasutame polujoone tööriista, siis ma saan sellise viltu joonistada. Nii. Siis tulevad need muutmispunktid ilmakaarte suunas. Close. Selle ringi kustutame ära ja selle ruudule teeme ühe sellise liigutuse, mille nimi on siis kurve fit. Nüüd on ta ring, aga ta on selline ring, et ma saan teda venitada lopelduseks. Tavalise ringi sellist võimalust ei ole. Nii, nüüd valin ta ära, ribani peal plokk, aknas on create. Panen talle nimeks puu, väga originaalne ja avan ta kohe plokk editoris, eks see linnuke keskmine see punkt jääb sisestuspunktiks 0 punkt. Nii, ja nüüd tuleb siia panna mõned parameetrid peale. Enne ma loodan, et see töötab, paneme point parameetrid. Üks parameeter, teine parameeter, kolmas parameeter ja neljas parameeter. Sellega siis nii teeb ühte ringi taheti ka, et tegelikult varasem kursus tahtsi, et siin keskel oleks ring. Et siis see jääb nagu puu peale alati paika. Nii, proovime stretch action'id siia. Esimese positsiooni, stretch akna, valime objektid, lõpetame enteriga ära. Enteriga kordame. Positsioon 2, stretch aken ja objektid. Jälle enter. Nii, stretchi aken ja objektid. Enteriga selle korrata nüüd see ja objektid. Nii. Enne kui edasi lähme, vaatame, plokk editoris on testplokk, vaatame, kas töötab. Nii, muutmispunktid tulid, saab venitada küll. Nii, paneme selle kinni. Nüüd vahel on vaja teda natuke keerata, et paneme siia siis ka keeramise parameetri, rotate parameeter. Baaspunkt on siis siin keskel. Teeme raadiuse siia. Ja default angel on 0. Nii, nüüd saab seda juba keerata. Aga nüüd tuleks siia veel külge panna atribuudid, et ma lähen vaatan teisest, et oleks täpselt samasugused atribuudid. Nii, esimene on siin see positsiooni number, prompt push number ja teksti kõrgus on 2. Nii, atribuudi definitsioon. Nii, see siis possin ei tohi, selles taagis ei tohi vahet sees olla ja miks ma pean panema täpselt samasuguse nagu teisel plokil oli, sest see ülemine taag, sellest saab tabeli veeru pealkiri. Teksti kõrgus peaks olema 4, sisestuspunkt 4. Päris suur tekst. Mõtled, kas ma ikka vaatasin õigesti. No, enda arust ikka vaatasin. Ma ei taha, et ta on siin keskel, ma saan väga meelde. No, oletame, et on õige. Mida sellel eelmisel plokil oli mul veel see, et sellele ringile oli pandud global
jämedus 0,2. nii, paneme teise atribuudi. See on siis nüüd peame vaatama siit teise pealt, mis see oli. Liik, ongi liik, jah. 2 oli tekstikõrgus, mitte 4 muidu. Nii, muudame siin sellega tekstikõrguse kohe ilusti ära. Paneme 2. Ja nüüd paneme uue atribuudi. Oli siis liik. Ja kõrgus oli hoopis 2. Align below previous attribuut. Nii, olemas. Need on nüüd nähtavad atribuudid, järgmised on need, mida me ei näe. Et need nähtavad atribuudid, nendele paneme selle, et neid saab liigutada, et paneme neile külge selle positsiooni parameetri ja action'i paneme move. Panime siis selle ja selle need 2 objekti siia külge. Nüüd on sellel move action küljes. Nii, ja teised atribuudid, ma lähen vaatan teisest plokist, mis seal oli, siis oli ladina keeles, jah? Ladina keeles. Nii. Klikkasin üle koha peale, nii, järgmine atribuut on siis ja see on nähtamatu. Ma võin panna ta ikkagi järgneva sellele, kuigi ta on nähtamatu, nii okei. Mis siis veel siin oli tüvi 1,3 meetri kõrguselt. Okei. Järgmine atribuut. Tüütud ei tuli allaks. Paneme siia siis. Siin võivad tüükud olla. Vaim peale, okei. Nii, ja mis siin veel oli? Kõrgus ja märkused, jah. Kõrgus jooksus 8. Ja viimane atribuut oli märkused. Okei. Ja põhimõtteliselt ongi plokk valmis, me võime teda siis testida ennem. Praegult ei ole atribuute, sellepärast ei ole siin ka eriti midagi. Teksti asukoht on mingi pööramise seda ma ei näe, kuigi ma ei pannud ikka ju. Vaatame. Ma panin pööramise parameetri, aga action'it ei pane. Rotate action sellele parameetrile ja mõjuma peab ta siis sellele komplektile siin. Et kirjadele ei tohi mõjuda. Me paneme siis selle block editori kinni, save changes, nii.
ja nüüd tekkis ta mul siia inserdi alla, et ma saan siit võtta selle puu ja vaadata, kuidas siis see asi toimib. Nii, ma võin siia ka panna mida iganes. Ja näitab ta siis mul seda esimest kahte, seda ma saan liigutada, kuju ma saan muuta. Ma saan teda ka keerata. Nii, kustutan selle ära, jätan praegu selle ploki siia alles, salvestan ka. Salvestan ta siis sellesse K13 versiooni, siis saab siin vanema versiooni kasutada ka. Save ja saab siis panna ta siia tool paletsi koristada. No ja ongi olemas. Nii lihtne see siis oligi.